Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na yog. Nyob zoo rau nplog lub npu xoom kas, nplog lub npu ntov dej no na. Ces xws li hais tias cov kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus tab tom mus ua si lom zem cov twg tab sis mas npawg Au Yej wb ces tab tom los xab loos na yog. Ces wb yuav ib tug qaib thiab yuav ntsis nqaij los laj thiab ces wb poom npias ces tib poom xwb, cov poom npias me me os, ib poom no yog 300 mililib xwb na. Wb twb pib hmo no na, saib nej puas tau pib lawm. Ces wb yuav pib lawm ces nej sawv daws soj qab saib wb thiab, rau wb tham lus ua si thiab na. Ces wb yuav noj mov li no ces nej sawv daws pab tib tas wb tshooj YouTube no thiab lawm. Ces haus lawm, npias haus lawm. Koj muab qheb lawm koj tsis haus ces ib ntsis haj yam tsis qab. Ib poom no xwb twb haus tsis Ib poom no ces haus npaum no xwb thiaj li qab. Kuv ces kuv haus peb xij xwb na, phooj ywg sawv daws na. Ib no mas qab tiag tiag li. Kev haus thiab tseem muag xeem qhab thiab na. Cov phooj ywg nyob rau YouTube no leej twg xav tau tshuaj txhuam niam. Nyuam qhuav los nyob no twb muab xeem qhab lawm cas nyob. Nej txhob xav li cas, peb cov neeg muag khoom online ces hauv YouTube hauv Facebook qhov twg TikTok los yeej tsum yog xeem qhab ua ntej. Tag kis mas wb pib mus os, tag kis. Wb mus tab laj los ces wb mus yuav nqaij los ua laj thiab wb mus yuav qaib los noj ces wb mam li ywg dej wb no. Lawv twb ua hnub no tab sis mas kuv xav tias yog tias muaj ib lub me nyuam las phoos a no ntov mas, txoj hlua xaj no ces wb ua wb xwb tiag. Muaj ib lub me nyuam las phoos muab coj tso sab nraud wb ob leeg tab koob ces wb ua ces wb ua wb. Tag kis ces wb yuav pib lawm. Ob hmo no yog tias tag kis no ces kuv xav tias ntshe kawg maus li. Thaum kuv tseem ho haus tau npias mas. Cov no nws kheeb heev, cov xwb twb tsis ua cas. Cov no mas nws kheeb heev, cov me me no nws tsis zoo ib yam li cov loj loj. Dhau lawm, mus thab thaib nas ib hnub no mas kawg tias sab kawg nkaus li thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Leej twg ua si nplog lub npum tau dej no los ceev faj thiab cov tsheb mus los los maj mam na. Thov kom sawv daws dawb los huv na. Nyuam qhuav pib kiag hnub no yom? Hnub no mas kiag tsaus ntuj lawv thiaj li mam li tab phav khaub ces lawv mam li ntov dej, tsuas yog lawv tos hnab xwb os. Yog lawv tos hnab ib hmos ces tag kis ces, tag kis ces yog wb mus ho tod ces seb puas npaj ntaub hnav mus xwb ho, rho ntaub hnav mus xwb ho. Sov tag npaum tsis ntshai. Ntshai tseem muab xov tooj cuab rau lawv tib si. Yus los yus yeej xav kom lawv ntov qhov qhuav rau yus thiab seb yus puas muaj npus ib yam li lawv. Tag kis ces nqa ib xyooj lub tsom iam ntawd pais ua npus na. Ob leeg xwb los yeej kawg nkaus li. Yog tseem muaj ib leeg tug hluas nkauj los tso hab pem no koj khawm tso no kuv puag thiab mas lub neej no tsis hu kwv tij phooj ywg li lauj. Ob tug no haus npias no xwb hluas nkauj cas yog hluas nkauj cas tuaj. Hluas nkauj mas yog tias koj tso npias no nto plaws puag saum no mas hluas nkauj thiaj tuaj. Tej zaum yus tsis haus npias, txawj tau cov tsis haus npias li yus thiab. Yus tsis haus npias no ces tej zaum yus yuav nrhiav tau cov tsis haus npias li yus thiab mas. Iab tiag tiag, ob leeg haus mas iab tiag tiag. Kuv li qab zib dhau kuv li. Twb noj mov tas mas thaij os. Tas noj mov, noj mov ceev dhau thiab tshaib plab heev. Ua thaij nees ib hnub no, tshaib plab ces txog ces noj mov tsuag tsis nco qab thaij li. Ces yog wb los thaij hauv npias rau nej saib xwb na. Leej twg pom wb yuav tsum saib kom kawg thiab tsis tas li ntawd los ho caum caum peb cov neeg tsis tau nrov no thiab kom peb tej YouTube ho tau nyiaj thiab mog yom. Wb tsis tau nyob laij. Ib ntsis mam nyob laij. Muab cov no tshem nyob laij, nyob laij los caij khoom, los muab Xyooj cov tshuaj xwm niam caij kom tag. Xyooj tuaj txog ces pab du lug li. No yog lub tshuaj xwm niam Kaub Dim na, cov FC nyob rau YouTube tsis paub tias tej zaum nej yuav tsis tau pom yom. Cov nyob rau TikTok los Facebook ces lawv pom, tab sis lub no yog ib lub tshuaj xwm niam pab tau rau tus tib neeg kom txhob pa tsw tsw phem na. Yog koj siv tej tom tej tab laj tag nrho xwb ib nyuag chim pab mas ib ob xuab moos ces koj rov qab ua pa tsw tsw phem li qub na. Lub no ces ib hmos tag kis los yeej tseem zoo li qub na. Yog leej twg tsis tau siv no los kav tsij yuav mus siv na yom. Ho cov twb siv lawm no los comment tuaj qhia thiab na. Thiab tsis tas li ntawd tseem pab tau cov tib neeg txhuam hniav qhov ncauj los ntshav muaj qaub ncaug qaub, qaub ncaug nplaum nplaum no yom. Mus rau cov neeg hniav kab noj noj, mob mob hniav ntawd koj txhuam rau ces kab tsis noj mus ntxiv lawm thiab hniav ntsu zeb taub tsuab lauj tej no na. Kav tsij tuaj yuav mus siv yom.